Nda to amba sa ṋamusi na ṋamusi ndo amba naye nga founu, a ri mawe mvula i khou nesa. Nda ri i khou nasa badani haningei, a ri i. Vhusiku woṱhe ra bata nzie, vho no sea vha khou ḓi sea vha tshi ro khakhedzwa ro khakhedzwa. Nṋe mara nṋe ndi a vha vhudza uri vhe na musi ndo khakhedzwa hafho he nda khakhedzwa hone na vhe ni nga ḓi fa ni si ṅwe ṋamele tshopa. Zwa kale nṋe ro vhudziwa upfhi ri ḓo ḓula zwitentsi ra pfulusiwa ra dzula hone, u swika zwino zwitentsi hone a vha ri vhudzi zwo ri zwitentsi zwi nga gai zwi khou itisa hani. Hafha ndi mulamboni wa Mutale vhukati ha Tshanzhe na Mangaya. Ndi hone he ha ḓo vha na tshiwo tsha u kumbiwa ha muswa wa miṅwaha ya 21 Lindelani Munyai musi a tshi khou wela mulambo a na khotsi awe. Hezwi zwi khou itea musi tshiṱirikini tsha Vhembe hu na zwiwo zwa miḓalo. Vha hashu ri a vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Kha ri vhe roṱhe madekwana ano ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone. Nṋe nga dzina ndi pfi Ndivhuyafhi Maṱhoḓe. Vha muṱa wa Lindelani Munyai vha ri u waniwa tshitumbu tsha ṅwana wavho zwo rudza mbilu dzavho. Tshitumbu tsha Lindelani Munyai tsho wanala mulamboni wa Mutale kha ḽa Makuya Tshikalini nga murahu ha maḓuvha o vhalaho o kumbiwa nga maḓi musi a tshi khou pfuka mulambo e na khotsi awe. Mme a Lindelani vha ṱalutshedza nga nyambedzano ye vha vha nayo nae lwa u fhedzisela khathihi na nga nḓila ye vha wana ngayo mafhungo a u ngalangala hawe. Nda to amba sa ṋamusi na ṋamusi ndo amba naye nga founu, a ri mawe vho vuwa, nda ri ee ndo vuwa ṅwananga, a ri mawe mvula i khou nesa, nda ri i khou nasa badani haningei, a ri ee i khou nesa, nda ri okay. Ai ndi tshi vuwa nga matsheloni nda khou badelisa dzi dzibugu dza dza dzi ndilo ndilo dza lufu, ri tshi ṱuwa ri tshi afho muḓini hu na lufu nda ri ḓi badelisa ra ḓi badelisa ra fhedza, ri tshi fhedza ri tshi bva ri khou tshimbila ri khou tshimbila ri khou tshimbila muṅwe muhaliwa wa murathu wanga a founa, a tshi founa a ri hu na ṅwana o kumbiwaho mulamboni a thi ḓivhi zwori ndi wa nnyi kha vhe inwi. Ndi hezwi nṋe ndi tshi o murathu wanga ri ha nṋe thi ṱoḓi u zwi pfha thi ṱoḓi u zwi pfha nda ri mpheni founu murathu wanga ndi dovholole ndi ite mini ri founele futhi ri pfesese vhuṱanzi uri ho itea hu khou itea mini tshiṱavha. Houḽani a mpha founu nda founa ndi tshi founa houḽa muthu a mbo ḓi mbvisela khagala ri Lindelani Munyai o kumbiwa nga maḓi. Heiḽa founu a thingo tsha i fara yo mbo ḓi wela fhasi. Thi thingo tsha kona u farea zwavhuḓi hanefho na murathu wanga ngo tsha farea zwavhuḓi ra ḓa ra dzhiwa nga mmane washu muṅwe o no dzula hafho hune nda vha ndi hone ha Lambani a nṱuwisa hayani a swika a nkhuthadza nga hune a khuthadza ngaho ra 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 nda eḓela nda vuwa nga matsheloni ngori ḓuvha ḽa ḽo no kovhela nda dzhena nḓilani nda kona u ḓa ngeno ndi tshi vho vhudzisesa ndi tshi vho ri Khotsi a ṅwana kha vha mbudze uri ho ḓa ha itea mini ende ndo to mu tevhelela. A ri mulayo uri nṋe ndi songo bva u mu tevhelela hafho hune hafho mulamboni. Nṋe nda ri ini ni khou ri ini ni songo tsha ṱuwa no sedza ṅwana mulamboni ho itea mini Mulayo u nga ni dzivhisana u ṱoḓa uri ni yo ṱoḓa ṅwana waṋu mulamboni. A ri ee hu pfhi nṋe ndi songo bva. Nṋe nda ri hai zwo luga zwo ralo zwo ri inwi ni khou ri a ni a ni yo ṱoḓa ṅwana mulamboni. Nda zwi litsha riṋe ri vha vhana vha miyanga na vhathu vha lushaka langa. Vha ṱuwa vho ntikedza mulamboni na vhathu vha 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 muvhuso vha ṱuwa vho ntikedza nga hune vha ntikedza ngaho u swikela zwa zwino ṅwananga a tshi wanala. Ndi khou livhuwa. Fhedzi naho zwo ralo vha ri vha na u timatima kha zwiṅwe. Nṋe ndo farea mara thi ngo farea. Ndi nga si zwi ambe uri ndi nga si to zwi amba zwori kana o to kumbiwana kana ho itea mini, ndi nga si zwi ṱalutshedze. Mme muhulu wa Lindelani vhone vha ri hu na zwine zwa sa khou ḓadza mudzio zwi tshi kwama mivhigo ya nga ha tshiwo tshenetshi. Ndi pfa ri songo farea ngori ro pfa ro no kwashekana na mulovha ri tshi vho wana zwiambaro zwo petiwaho zwo vhewa nṱha ha muri, ra pfa ro no kwashekana nga maanḓa uri ṅwana o kumbiwa nga maḓi hani hani ngori hafhanoni a tshi dzhena hafha maḓini muthu o ambara gebisi nṱha ha ṱhoho zwi amba zwori gebisi a tshi ṱoḓa u wela maḓini zwi amba gebisi fhano vulea ya kumbiwa nga maḓi. Zwino mara why iyo gebisi i tshi vho wanala i nṱha ha muri na zwiambaro zwoṱhe a yo ngo to kumbiwa a fhedzi naa ngori u thoma kha vhurukhu kha hemmbe na gebisi zwo to petiwa zwa vhewa kha muri. Vha tshumelo ya shishi vho vhonala vha tshi khou shuma vhukuma kha u phulusa vhadzulapo vho kwameaho nga miḓalo musi mvula khulu yo vha i tshi khou isa phanḓa na u shuluwa u mona na tshiṱiriki tshoṱhe tsha Vhembe nga vhuphara. Ro ṱanganedza mivhigo ya nnḓu dzine dzo tshinyala, ra ṱanganedza muvhigo wa vhathu vhe vha ḓo haedzea Gwakwani vhane vha dzula Guyuni. U bva hafho ra dovha ra ṱanganedza tshiwo zwa zwino zwino ri na zwiwo zwivhili zwine ro zwi ṱanganedza. Ri na tshiwo tsha ṅwana ane a khou pfhi o wanala o o wanala o lovha wa thungo lwa Tshilapfene. Ra dovha ra vha na tshiwo tsho iteaho zwino zwino tsha goloi ine a khou pfhi yo ḓo fhedza yo balelwa u laulea fhaḽa broni ya Tswinga ya fhedza yo wela mulamboni i na vhathu vhavhili. Ri na dzi bada ndi nnzhi dzine dza vhona uri dzi bada hedzi a dzi khou tshimbilea na musi ri tshi khou ḓa henefha ro vha ri khou konḓelwa vhukuma u tshimbila. Ndi zwone zwiwo zwihulwane zwine nda nga amba uri ro ṱangana nazwo fhano tshiṱirikini tsha Vhembe. Tshigwada tshashu tshine ra vha natsho ndi tshigwada tsha tshiṱiriki tsha Vhembe. Masipala muṅwe na muṅwe u na vhaofisiri vha ndanga zwiwo kha mimasipala yashu yapo. Ra dovha ra vha na dzi ward councillors na dzi ward committee members vhane na vhone vha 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 tshi khou ri thusa uri ri kone u shuma ri thuse lushaka. Zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri zwiwo hezwinoni zwi khou vhangiwa nga mupo sa izwi vha tshi khou zwi vhona uri mvula i khou tou shuluwa. A hu na nyito ya muthu ine ra nga amba uri ndi yone yo itaho uri vhathu vha vhe kha nzulele ine vha vha khayo. Ndi ngoho ndi ngazwo ri tshi dzula ri tshi khou tsivhudza tshifhinga tshoṱhe uri vhathu vha songo pfuka milambo musi yo ḓala maḓi a tshi khou ḓa nga nṱha ha buroho. Honeha ri vha ri sa ḓivhi zwine zwa khou vha kombetshedza uri vha pfuke nga tshenetsho tshifhinga tshine ha vha ho vhifha ngo tou ralo. Khuwelelo ine nda nga i ita kana zwe nda guda zwone ndi zwa uri vhathu ri fanela u shumisana na lushaka. Ri fanela u shuma ro farana ri sa khou sumbana nga minwe. Ende tshiṅwe tshine nda nga tshi amba tsho ṱuṱuwedza vhathu ndi tsha uri kha ri ise phanḓa u thusana musi hu na zwiwo, kha ri thusane ri vhone uri vhathu vhashu vhane vha vhona uri matshilo avho a khomboni a khou tsireledzea. Hafha ro swika Guyuni, ri nḓilani ya u ya muvhunduni wa Tshianzwane. Ri khou ṱangana na mufumakadzi uḽa we ene na vhananyana vhawe vhavhili vha ḓo haedziwa vhukati ha milambo mivhili musi vho yo bata nzie. Kha vha dzhene na riṋe ri yo ṱangana navho. Riṋe ro bva hanefha hayani ra ri ya nzieni Gwakwani. Ri tshi ya nzieni Gwakwani ro ṱuwa nga vho ṱuwa nga vho sigisi hafhaya. Ri tshi khou ya nzieni Gwakwani nga Mugivhela, ra swika Gwakwani vhusiku woṱhe, ra bata nzie. Ri tshi bva u bata nzie vhusiku woṱhe, nga tsha nga matshelo nga matshelo ra ḓi dovha ra vuwa ra bata nzie. Ri tshi bata nzie nga matsheloni, ḓuvha ḽi tshi kovhela nga madekwana, ra vhona vhaṅwe vhaṱhannga vho no khou vhuyela ngeno ya. Ra ri no pfuka mulambo na wana wo guma gai? Vha ri vho wana ro guma fhasi fhasi ha maraho afha. Ra ri a huna thaidzo, ma zwone na riṋe vho ri ḓo ṱuwa roṱhe na swika na ri pfukisavho. Vha ri ee. Ri tshi vhuya navho hafhanoni, ri tshi swika ri tshi pfuka mulambo wa thoma wa Gwagwana, ra fhira zwavhuḓi hu si na maḓi. Ri tshi bva kha hoyo mulambo wa Gwagwana hu si na maḓi, ra ḓa ra pfuka kha muṅwe mutale. U tshi ḓa kha mutale hafhaḽani, ra wana mutale wo ḓala. Tshi ima ri tshi dzhena maḓini hafhaḽa u tshi tou posa maga mavhili u guma nga mukulo. Vhana vha khou tou meseliwa nṱha ngeno. Havhaḽa vhaṱhannga vha ri hai, kha ri namba vha humele murahu, ri namba na haika ḽifithi nga ngei. Ra ri na zwino zwo luga, ra ri hume. Havhaḽa vha tou bambela vha fhira na nzie. Havhaḽa vhaṱhannga vho fhira na nzie vha tshi khou bambela. Nṋe ra huma, ri tshi humela ngei murahu ra wana mulambo wo ḓala. A hu tshena wo pfuka na uthihi. Ra ṋamba ra eḓela fhasi ha muri. Ri tshi eḓela fhasi ha muri, mvula ya ḓi lala i tshi khou ri nela, i tshi khou ri nela. Ra ro wana ḽiṅwe sa muri so, ra u nga sa kha ri sokou ri sa lwanakha so, mara si lwanakha luya lini, ndi muṅwe muri. Kha ri sokou ri sa lwanakha, wa lu vula nga fhasi hafha, wa ita thanda wa imisa thanda dzau zwavhuḓi, tshi imisa thanda dzau zwavhuḓi hanefhaḽa, ra panga maṱari nṱha hafha. Ra kona u eḓela mara wa khou ḓi na mara fani na hafha nnḓa. Ro thoma u vuwa ra thoma ra tshimbila na mulambo, ri khou ri ṱhamusi ḓo wana bulege yo bva, ra ḓi balelwa heiḽa bulege yo bva, ra kona u tou romela murahu hangei ra kona u swika ra vhidzela Vho Sagole, Vho Sagole Vho Sagole Vho Sagole vha bva vha kona u aravha. Ri tshi amba navho vha ri ndi vho nnyi, ra ri ndi Miaphophi wee. Vha ri vho ḓo vha na fulufhelo ḽa uri vha ḓo phulusiwa musi vha tshi vhona vha tshumelo ya shishi vha tshi swika. Nga tsha matshelo vha tshi ḓa nga matsheloni vho ḓa nga 5 nahone vha ri a vho ngo ṱuwa, vha ri vha ḓela Gwagwana nga 5 o'clock. Vha vha tshi ḓa hanefhaḽa vha na vhaṅwe vha tshi pfhi ndi vha zwikepe, vha ḓa na hezwiḽa zwithu zwa vha ḓisedza maḓini hanefhaḽa vha ḓi vhona mulambo wo ḓala. Vha tshi vhona mulambo wo ḓala na vhone vha balelwa vha ri nga vhone vhaṋe vha ri kharali ro ni dzhenisa hafhaḽa fhethu ḽiṅwe ḓuvha muṅwe a tshi ḓo farelela uḽa wa tshikepe a fhedzisela uḽa wa tshikepe ngori uḽa wa tshikepe ene khou kona u bambela na fhedzisela vha tshi khou vhulaya vhathu vhaḽa vha tshikepe vha fhedzisela vha tshi vha fhedzisela vha tshi khou ro founa helicopter ṱhanu nthihi iṅwe na ṅwana ḓo bvela yo luga ngo nga vho nga vho wani helicopter ya vha i tshi bvelela nga ḽa i khou bvelela nga ḓuvha ḽa vhungana nga ḓuvha ḽa vhuraru nga ḓuvha ḽa vhuraru i khou bvelela tshopa tshopa ya ḓa nga vho nga vho nga vho wani i tshi ḓa nga vho wani tshopa vha ḓa vha ri ṋamedza tshopa vha tshi ri ṋamedza tshopa vha ri bvisela gwakwani hangei vha tshi ri bvisela gwakwani vha ri fha vhurotho lofo mbili ya white na ya brown ya white na brown vha ri fha na cold drink ya orange vha ri nwani ngoho ra nwa iḽa cold drink na vhaṅwe vha mapholisa vha ḓi ḓa hanefhaḽa vha na yavho ya coke na vhurotho vha ri nṋe ndi khou funa vho ya orange kha ri nwe roṱhe ra nwisana roṱhe iḽa cold drink ra nwa ra fhedza ri tshi fhedza u nwa hanefhaḽa ha pfhi hezwi zwiḽiwa zwo salaho nṋe a ri ṱuwi nazwo vhe ni khou dzhia ngori thi vhe ni khou ḓi ya kiḽiniki na ra ri ee ra tou vha ri zwanḓa hezwinoni zwa zwo tshenuluwa sa muthu sa musi muthu kana a khou bva u ṱuḓa halwa kana a khou bva u ita tshiṅwe tshithu so zwanḓa hezwinoni zwi a tshintsha zwa nga zwa ṅwana muṱuku. Vha ri naho vho ponya nga lubuli lwa ṋeleṱe, fhedzi vha kha ḓi ḓo vhuyelela ḓakani u bata nzie. A ri thu humela hu tshe na nḓila yo fhira ya nzieni mara kha ri wana nḓila nda ḓo vhuyelela. Vhono sea vha khou ḓi sea vha tshi ro khakhedzwa ro khakhedzwa nṋe mara nṋe ndi a vha vhudza uri vhe na musi ndo khakhedzwa hafho he nda khakhedzwa hone na vhe ni nga ḓi fa ni si ṅwe ṋamele tshopa nṋe ro i ṋamela ndi khwine. Zwa zwino nḓila dzi livha Tshakhuma. Hafha ndi huṅwe ha fhethu ho kwameaho vhukuma nga tshiwo tsha miḓalo tshiṱirikini tsha Vhembe. Hu na miḓi minzhi na nnḓu nnzhi dzo nupelaho maḓini. Kha vha ḓe vha dzhene na riṋe vha vhone zwe ra vha farela zwone. Ro dzhena Tshakhuma, hafhanoni ndi huṅwe ha fhethu ho kwamea vhukuma nga miḓalo sa zwe ra amba zwone. Nga tshino tshifhinga ro ima badani, hune henefha badani ndi maḓini. Haya maḓi ane vha khou a vhona a khou elela a tshi bva miṱani, dzinḓuni, dzinnḓu dzo ḓala maḓi, dzinnḓu dza henefha tsini. Zwa zwino u pfa uri tshiimo tshi hani kha miṱa ine ya dzula nga henefha tsini, ri na vhaṅwe vha vhadzulapo henefha, ri pfa uri tshiimo tshi nga nḓila. Riṋe hafha ho ro dzhenelwa nga maḓi, nnḓu dzo ḓala nga maḓi, a huna na tshithu na tshithihi nḓuni tshi songo thabaho, mibete ro vhea nṱha ha zwidulo, dzi woḓirobo dzi khou wela maḓini, zwiambaro ri khou tou kuvha. Ndi uri muḓi woṱhe wo mona maḓi, a ri ḓivhi zwo ri bva nga gai, u khou selela kha kha miṅwe miḓi nga nga dzi ḓaraṱa. U swika zwino nṋe a ri tsha ḓivha zwo ri ite mini, ri khou dzula miḓini. Vha khou vha khou eḓela miḓini ha nnyi? Vho zwo tou itisa hani uri vha fhedze vha khou ya miḓini? Ri khou eḓela miḓini ngori ro fhedza ngori a ri nga a ri khou kona uri ri eḓele maḓini, ra vhona uri ndi khwine riṋe ra tou bva ri dzhie zwiambaro zwashu ri bve ri ye miḓini ri yo eḓela hone, ri hwale na zwiḽiwa ri ye ḽa haningei muḓini. Vho no wana thuso na? Thuso ine vha khou i ṱoḓa nga tshino tshifhinga ndi thuso ḓe? A ri athu wana thuso, nṋe thuso ri khou i ṱoḓa, ri kona vha tou ri wanela fhethu vha ri pfuluse vho ri dzudza hone ri ḓo tenda, a ri khou hana ni, a ri athu wana thuso na luthihi. Eyi thaidzo ngauri ndi thaidzo ya tshifhinga tsha kale na u bva murahu, ndi thaidzo ine i vha hone musi hu tshi vha na dzi mvula ṅwaha muṅwe na muṅwe. Hu itea mini musi hu tshi ḓa tshifhinga tshenetshi khalaṅwaha ya mvula khavho? Hezwi ri tshi ḓivha zwo ri ngori thaidzo yashu ndi ya u bva 2000 u swika till zwino, hezwi tshifhinga tsha mvula tsha vho February ri vha ro tshuwa ri sa ḓivhi zwo ri ite mini ngori na vharangaphanḓa vhashu u bva zwezwo a vha ḓi vha tshi ri ṱolela. Ndi uri maḓi a dzhena a dovha a xa ri hone hanefho hu si na muthu ane a ḓa ri ṱolela. Thandululo ya tshoṱhe ndi mini kha heyi nyimele ine ra vha khayo? Nṋe ri si nga si ambe thandululo ngori vhahulwane vhashu ndi hone vhone vha ḓa vha ri vha ḓa vha kha riṋe vha amba na riṋe vha ri kona u ri ita uri thandululo i fhele mara a ri na thandululo nga riṋe vhana a ri koni. Zwe muvhuso wa vhuya wa zwi amba u bva murahu ṅwaha muṅwe na muṅwe ndi zwifhio zwa vha fulufhedzisa uri ṱhamusi thaidzo ine i nga tandululea nga nḓila ḓe? Zwa kale nṋe ro vhudziwa upfhi ri ḓo ḽa zwitentsi ra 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 pfulusiwa ra dzula hone u swika zwino zwitentsi hone a vha ri vhudzi zwo ri zwitentsi zwi nga gai zwi khou itisa hani until ṋamusi. Zwa uri zwitentsi vho to ḓitshetshela vho ḓitshetshela vha khou zwa uri afha fhethu ndi mulamboni a vho ngo tendeliwa ndi zwone na? A si zwone nṋe zwitentsi zwi nga si tshetshele vha musanda vha si nga tendele zwo uri kha ri tshee zwitentsi nga riṋe vhaṋe vha musanda vho ruma muthu uri kha vha tshetshela kha vha ḓe vha tshee zwitentsi hafha ra ḓa vha ri fha zwitedzi ra dzula u swika zwino muḓagasi wa dzhena maḓi ri nao a huna tshithu si natsho zwi amba uri zwitedzi zwo tendelwa uri ḓe ri dzule hafha. Muvhuso wa vunḓu u khou anganyela uri tshinyalelo ya themamveledziso ye ya vhangwa nga miḓalo iyi i swika kha biḽioni nṋa wa dzirannda. Masipala wa Thulamela une na wone wo kwamea uri nga woṱhe u nga si zwi kone. Musi buroho dzi sa khou tshimbilea zwavhuḓi kana dzo ṱhukhuwa zwi amba uri vhutshilo ho ima tshoṱhe tshoṱhe, zwine zwa amba uri Thulamela nga u tou angaredza ndi khou tou sumbedzisa uri dzi bada dzo huvhalesa, dzi buroho upfhi wa seli ndi wa seli na hanefha he ra ima hone vha khou ri vhona ri vha seli a ri tsha ḓo kona uri ri kone u ya hangei seli mapate ngori a ri ḓo vha ro ima hanefha Tshisaulu zwi amba uri vha Tshisaulu vha ḓo vha vha nga ngeno vha ngei mapate ndi vha henengei. Sa masipala wa Thulamela ndi zwone ri a vha na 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 mugaganyagwama une u ya vha wo lavhelesa tshumelo yoṱhe ya masipala fhedziha Hezwi zwine ra khou amba ngazwo ṋamusi ndo ima hafha nṋe, ri khou amba nga tshiwo. Tshiwo tshine sa masipala ro tou rali ri nga si kone, ndi nga si ambe uri ri na masheleni ane ra nga kona u ita hezwo zwithu zwo raloho. Ndi ngazwo vha tshi ḓo vhona uri hetshi tshiwo tsho dzinginyisa na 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 murangaphanḓa. Muphuresidennde vha shango vho ḓa hafhanoni Vhembe vha tshi khou ḓa u tou ri ndi zwone na zwine vha khou pfha kana zwine vha khou zwi vhona kha vhudavhidzani ha muyani hanefha. Fhedziha hezwi ndi tshi khou sumbedzisa uri ro ita mvetamveto ya dzi list dza vhathu vhane vho kana tshinyalelo ine yo itea hafha kha vhupo hashu ri khou itela zwenezwo zwa uri musi zwo ṱuwa vha ḓo ḓa vhaḓivhi vha ḓa vha sedzulusa uri ndi zwifhio zwine riṋe ra nga thusiwa ngazwo vha ḓo kona u ḓa ha vha ri thusa nga riṋe vhaṋe heyi tshinyalelo ri nga si i kone ri khou tou ṱoḓa thuso zwa vhukuma kuma kuma i tshi khou tou bva kha muvhuso wa vhukati. Ro tshimbila natsho tshiṱiriki tsha Vhembe, ro vhona zwe ra vhona zwone. Ro swika he ra kona u swika hone, he ri si kone u swika yo ḓi tou vha vho nyimele. Tshinyalelo ndi khulwane muṅwe na muṅwe u khou tou ḓivhonela. Ri a fulufhela uri muvhuso u ḓo ṱavhanya wa dzhenelela wa thusa uri vhutshilo vhu kone u vhuyelela ngonani kha vhunzhi ha vhadzulapo. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Arali vhone ngeo hayani vha na maṅwe ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. Kha vhe madekwana avhuḓi. Yowa.